Hello, muoz-doic gorx-youz aac, yie mbuo mingh zaah mingh ndiev siepv faang nyei biauv. Yie mbuo ih hnoi zoux Mother's Day nor, gorngv tengx mbuo mingh nziaauc nor. Yie mbuo nziaauc lauh haic loh, gaeqv biauv zoux daaih, coqv taux biauv daaih liuz nzaaux baac cin liuz a'miaqv hnyouv sie dieqc, mv duqv nyanc hnaangx. Daaih maaih gaeqv biauv ih hnoi, gaeqv gau biauv kouv dingc, gaeqv taux 12 mong jiex, 12 mong jiex 11 dorngx nzuonx aqv. Zuqc jienv dangh sieqv nor se Hammerland oc. Dongh wuov baan mienh nor, ninh gorngv yie hinc zoux ong junc ga'daic, baac jutv jutv nyei, yie laaic gorngv ninh gox yie kuh zoux ong hnangv nyei aqv. Ninh mbuo 1983 nyei mienh. Ninh gorngv, Yov, naaic maaih naaic nyei dorn naaiv niaa. Hello, ninh zoux Mother's Day bun ninh maa, mingh zoux gong ih hnoi. Mingh haaix yaac mv zuqc nzauh, maaih jienv nyei lorqc. Ziouc jienv hiuv duqv mingh aqv, mingh taux hiuv duqv nyanc aqv. Njien-youh camv dingc aqv, muoz-doic aac. Nqa'haav dauh, nqa'haav dauh buoz-tou. Dangh siqv, dangh siqv, dangh siqv oc, muoz-doic aac. Dangh siqv aqv. Dangh siqv, dangh maengx mingh, dangh siqv dingh, dangh yangh aqv donx. Lauh taux loh, yie mbuo deix, yie mbuo janx gomh biauv camv oc, deix dorngx aqv. Yie mbuo lauh taux. Next one, turn right. Yangh naaiv yie taux, yangh naaiv joux aqv, joux aqv. At the stop sign, turn right. Dorngc haic laaih, mingh loh, mingh loh. Hei, ndau niaa. Aa, yaa, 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 taux loh, taux loh, taux maiv zeiz, maiv zeiz. Wuov, ndau norm ga'sie gomh nyei ga'naaiv biauv hnangv nor. In a quarter mile, at the roundabout. Mbuo muoz-doic mangc gaax deix siang-biauv siang-dorngx, daaih taux yiem jienv mbeix mbeix nyei yaac njien-youh nyei. Mbuo muoz-doic deix biauv gengh zengv nzueic camv haic nyei lorqc. Mbuo mangc maaih nzengc gau, mv haih zuqc lekv, zuqc lekv nor yie mbuo maaiz norm daaih yiem jienv njien-youh nyei, mv zuqc nzauh. Dongh nzunc naaiv dorngc jauv aqv. Take the first exit onto River Avenue. Dorngc jauv aqv. Mangc gaax biauv dorngx, dorngx dauh nzueic gau, jangv diex. That's a new route. Taux naaiv benx zaih baac jiex. Oc, zuqc maiv go haic naaiv jaax yie. Yie naaiv buatc yie baac zuqc nor gaax mbuox jienv yie daaih daaih yie buatc. Biauv deix naaiv coqv zoux daaih duqv yietc hnyangx hnangv oc. Maaih deix zungv gaengh maaih hnyangx aqv. Norm naaiv coqv zoux jienv zungv gaengh ziangx naaiv muoz-doic naaiv. Zungv gaengh ziangx oc naaiv. All fake. Ziouc gau biauv dorngx dauh kuh yiem kuh nyanc haic aqv. kotv daic hnangv naaiv. Naaiv taux aqv, ih hnoi yie siemx faang nyei biauv dongh norm ndie-maeng naaiv. Naaiv ndie-maeng naaiv liuz, yie mbuo daaih zoux Mother's Day yiem ninh nyei biauv. O, ninh dimc jienv deix ga'naaiv bieiv nzueic gau. Ceix mienh naaiv mv duqv norm biauv yiem nor loh, yie mbuo siaaux loh. O, nqoi yangh nyei oc. Ga'naaiv dorngx nzueic gau. Mbuox mbeix mv buatc lorqc, siaauv. Dimc nzoih nzengc, nzaqv daaih nzueic, sunv naaiv nzueic naaic, aengx gauh nzueic jiex loz mangc gaax naaic. Wow! Mbuo mangc gaax, ninh mbuo dimc jienv dorngx nzueic nzengc. O, gorngv nzaaux sin nor maaih oix yie duqv. Yie gorngv ninh mbuo maaih nyei gaengh nzaaux sin nor naaic se dongh deix ga'naaiv oc. Nqa'haav naaiv ninh mbuo zueiz jienv naaiv zieqv orv nyanc. Hnangv naaic yie, yie gorngv ninh mbuo maaih wuov nyungc ga'naaiv nor, mv benx hiuv duqv ninh zoux jienv norm ga'naaiv, maaih jienv swimming pool nyei oc. Maaih jienv swimming pool. Yeah, yeah, I like it. Oh, yeah, there's a pool over there. Yeah, it's a ninh maaiz napv daaih niaa. Meih seng mbuo niaa. Njien-youh mbuo muoz-doic aac. Njien-youh diex mbuo mangc gaax. Mbuo mangc gaax naaiv. Gueiv coux gueiv, gueiv saeng doic mbuo mangc gaax naaiv. Mv buatc jiex gueiv saeng doic. Duqv norm gueic nyeiz haaix norm gueic gouv mbeng hiuv mbuo mangc gaax. Daaih oix nzunc wuov yie buatc gueiv saeng jaax naaiv, mv gaengh buatc jiex oc. Gueiv yie juv ga'naaiv, gueiv juv ga'naaiv oc. Hello, muoz-doic gorx-youz, baengh orn baengh orn nyei. Baengh huaav ndeic-zong, gaeqv biouv, lungh maaih maengh maaih hmuangx nyei, zuqc jienv lui gaeqv biouv, ok nyei. Mbuo nyei youh nyei yiem biauv yiem kungx hnangv. Zanc naaiv nziaauc gaeqv duqv deix duqv deix oc. Duqv deix sie youh lorqc, mv baac mbuo laengz zingh laengz zingh zong zamv mbuo muoz-doic ziex dauh, nzuonx baengh orn kuh yiem kuh nyanc nyei oc. Buangh jiex oc. Saeng-kuv mv hiuv waac baac ninh haih, yie buatc haaix dauh uix gaax ninh hiuv duqv ninh haih hiuv gorngv haaix dauh zoux ninh nyei die maa ninh nyei ziouv aac. Mbuo mangc gaax lomh miu dorn haih yangh jauv naaic. Oh my goodness. Yaac, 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 yaac. M'zing nqoi aqv. Ih hnoi hoqc cin-nyeic aqv. Haaix dauh nor bun wuov nzengc mi'aqv. Haiz ninh zoux mun wuov dauh ni, dungx ndiev wuov orqc wuov, zoux mun wuov. Mv baac haaix dauh duqv ndaangc, haaix dauh henv, dauh nqa'haav dien, mv baac mv nangc henv naaic. Mbuo mangc gaax lomh miu dorn, baby cat. Wuov dauh zoux waaic zeiv. Lomh miu dorn loh, mbuo mangc lomh miu dorn se daaih nziaauc loh. Juangv gau ga'naaiv, king nyei njang. Wuov deix i dorn haih suotv.